Bapak Haji Ali Bewok kemana ya? Oh lagi nukarin duit. Enak kok. Asam ya. Aduh. Abang Ebong mana ya Bang Ebong? Ngapain nanyain? Pengen disawer. Ah, pimpinan Sinatrang mah. Mana dia Bapak Sopian ya? Iya. Iya, lagi sibuk. Bapak Sopian. Nih Almah nih. Dengan Alma nih. Ini Alma. Saya tarik putus-putus talinya mana nih? Mana nih mana ya? Mendingan aja. Gua dikata apa dah? Dikata bidul. Kalau yang saya cari mana nih? Mana nih? Mana nih? Mau nyawer. Bang Dedi. Bapak Asmat Sopian. Almah Mana nih. Bapak? Yang saya cari baik hatinya. Tarik Buat Neng Nia yang punya Sinatra. Bojong layang Ayo cek biar apakan cek. Bisa goyang orangnya mah, Pak. Udah diajarin. Oh, udah diajarin goyang. Aduh, tut. Cara gurita manani tumbuh di karang. Sedang Putra Bani besok kita pada pulang. Stambul permintaan dari Cing Jono ya. Ya. Iya, yuk. Sekali lagi selamat datang buat Bapak Haji Bos Atman Sofian beserta Ibu Lia. Selamat datang, alhamdulillah yang punya minat terang ya, saling doa bidoa. Jadi terang doang di atas langit sama berbanding kedoain biar melambung ya. Buat Maji, orang tuaku yang punya jali-jali bunga siantan di backup ya. Masih bersama di Trio Putra Bani. Ada Bang Haji Ali Bewok yang sudah subangsi terus. Saya doain Bang Haji biar sehat, Bang Haji undang rezeki saya air. Insya Allah jika Allah tambah semua. Di sini saya salut orang Kosambi, banyak jiwa seni di sini. Saya salut jiwa seni. Cuma pesan saya satu, jangan saling menyenggol. Silakan senggol-senggolan, akal sehat. Ya Bang Adar, iya silakan. Saya percaya orang sini jiwa seninya masih lengket kalau kata orang Poris mah. Saya salut. Cuma kita saling berdoa, mendoakan doa bidoa. Ya, semua jiwa seni sama tujuannya menghibur masyarakat. Di samping kita ada sedikit mutiara terpendam di hati kita. Bang Freddy Bani salah satu pemimpin Putra Bani di bawah wakil Bang Udin Tergedor. Ya, ada Ibu Hazan dan Ibu Ang. Ya masih alhamdulillah masih sehat mertua. Ya Bang Sobat Sofian ini mertua masih cantiknya mertua saya tuh, Nek Haji tuh. Mau nyanyi selagu Nek Haji. Mertua aku yang cantik nyanyi selagu sini. Saya sawer ntar kambing domba 3 biji. Bacing Noneng, Dayat, Edoy, Oim, Masya Allah orang tanah tinggi ada semua. King Jono, orang tua saya masih ada, Ibu Jena. Ya. Juga buat para pedagang, saya doain berkah. Gue pengguna jalan, baik roda 4 dan 2, pejalan kaki, hati-hati, pelan-pelan saja. Ya. Saya doakan orang Kosambi Barat semuanya Allah kasih kesehatan. Yang lagi sakit Allah angkat penyakitnya. Amin. Ayo Bang yang punya jari-jari kemaksiatan. Naik. Google yang termalam yang gedebang-gedebug ada Bang Gedor, Bang Nanto, Bang Oim, Bang Belai. RM Mamat, mana RM Mamat ya? Buset. Bang Oim. Ya Maji, naik Maji. Pelan-pelan Maji. Ya dah. Nih kayak gini mertua saya paling sayang nih. Nih. Cek cek. Bu Wadina, buset dulu. Cek cek. Iya. Bantu. Ayo. Bantu nih. Jari-jari kemaksiatannya Bang. Iya. Maria. Masih buat Monica. Belajar dalam Korea tidak halaman saya. Belajar tenang nyanyi. Baik-baik bangsa punya. Aim. Jono. Jali-jali. Bentar ini mic sedikit angkat lagi, mantap ini doanya nih. Bersama rombongan Maji, ada Maji mertua yang tercantik, ada Cing Noneng juga mertua, ada grup Putra Bani, salah satu ponakan Encing, Encit dah. Hari ini lagi bertengger di area Kosambi. Ya, tujuan akan menghibur hari ini Bapak Saripudin Ebong atau Bang Arif dan Ibu Tunah dalam satu acara Walimatul Hitan, yaitu Deartan Nabil. Kita doakan menjadi yang soleh, berguna bagi agama Allah, nusa bangsa dan agama. Lagu-lagu Betawi sudah dua lagu, kini kita kembali lagu modern dua lagu. Jadi dua lagu dangdut, dua lagu modern, dua lagunya Betawi. Kita panggil salah satu anak dari ibu almarhum Bang Haji Bokir, ya, Baba Haji Bokir, yaitu Perda. Perda, menjelmalah di kau. Ya. Kita beralih lagu-lagu modern. Ya. Masih bersama Lenong Modern Putra Bani yang dipimpin langsung Bang Freddy Bani, di bawah wakil Bang Udin Castro Gedor, di bawah asuhan Ibu Hajah Nani Boang, di bawah koordinator Bang Ebong. Ya, ada saya sendiri. Hey. Kalau mandi, Cek cek. Gua kabar bukan? Kurang naik lah. Udah ngelunjak kayaknya sekarang nih. Gua manggil empok lu. Ini sih lama bener. Ini anak buahnya master ya. Buset. Waduh. Lagunya salah dia ini. Waduh. Mentang-mentang anunya disebut. Gus. Ya. Cek cek. Cek, cek. Cek, cek, cek. Kopi, kopi. Pantesan nggak naik ini. Kurang naik no di atas no. Masih bersama Bang Haji Ali Bewok bersama rekan-rekannya. Iya. Kali ini acara biasa gado-gado, dua modern, dua dangdut, dua lagu-lagu Betawi tempo dulu. Ya. Bang Adar gantiin Bang Adar, ntar asar Bang Adar ya. Ya. Sambil nunggu gensetnya lagi di setting. Sengaja ini belum pakai genset, jadi suaranya belum ngejegur. Ya, masih normal-normal saja. Insya Allah habis asar genset pun sudah di on oleh salah satu personel kami. Ini tua. Ya. Ini lagu buat warga Basam Tanah Tinggi, Bang Edoy. Ya, ada Cek Bang cek Dayat, cek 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 cek. ada Bang Oim. Yono masih ada, alhamdulillah tungguin, Ceng. Ya. Buat Bapak Mayu. Cek. Alhamdulillah. RM Mamat Belum gede. juga buat jauh-jauh aja. Bang Adar, naik Bang. Juga buat Bang Mamut, salah satu orang tua saya. Ya ini live streaming nggak? Live Bang Mamut. streaming. Ya langsung. Ya. Ini only Haji pay. Ali Bewok. Ya only pay. Ya, yang punya Bang Bewok. Ya. Orangnya udah pergi. Ada, mau di pojokan, di pojokan. Ya, pojok mana? Nggak tahu. Iya. Buat apa, Bang? Bang kenapa? Bang Mamut. Bukan abang. Jadi yang gue. Aku Bukan abang tak mau pulang, ingetin yang gue. Waktu abang mau kesini, abang disuruh ronde. Tanya Patri, Patri, mana ya? Hey. Emang dasar mulutku ada yang ngomong. Ini kan cerai nih, cerai. No, Pak Andri, salah satu ketua dewan dari FAN, minta lagu Betawi sekali lagi. Dia udah siapin rogoh tuh. Oh, mau nyawer. Ya, lah nggak tahu. Juga Pak Ustadz Andi, dia Bang Adar, silakan. Naik Bang Adar. Ustadz Andi, selamat datang Ustadz Andi, sehat selalu. Salam sama keluarga. Awal. Kayak Mas Tura sama Miss Erda. Ini lagi disebut. Ini dia Miss Erda asli. Kali ini Master bohongan. Kecakepan Master begini. Itu bocah yang Gua ngeliatnya ambil lagi. Ini Kalau Master begini gua ambil lagi. Iya, kalau Master kayak gini diambil lagi. Orang Master udah kemumu. Ya. Nih, ini Bang Ajas. Nah, spesial. Ko Erda, ko Ese dulu ya. Iya, ini spesial nih. Iya, ya. spesial, spesial. Ini tamu kita Dari mana Bang? dari sini, Dari putra sini. daerah Bapak Dewan Ardi Ardiansyah. Oh, Ardi Andrian. Dari Partai PAN bersama Ibu Dewan. Iya. Ada orangnya? Ceri Cerianti. Alhamdulillah. Dari DPRD sama partainya Pak. Sama. Ini Dewan Putra Daerah. Masya Allah. Oh, ada orang di belakang nih. Sengaja dia. Bapak Andi Andriansyah dan Ibu Siti Herianti. Masya Allah. Sehat, Pak Andri? Sehat. No, orangnya di sana. Mana orangnya? No. Eh, bukan. Yang ganteng orangnya. Oh, Mas. Saya pengen ke belakang. Di belakang ada Pak Andri sama Ibu Siti. Itu Apa mau nih? belehot. Sirianti. Oh iya, orangnya kagak mau nongol sih. Sehat, Pak Andri? Tenang, saya doain jadi insya Allah 2024. Iya, ini Ya, spesial pestanya dari Bang Saripudin Ebong. Dia katanya mau menghibur. Alhamdulillah. Iya. Sama Bu Dewan Ceri Cerianti. Masya Dia mau Allah. naik. Mau naik? Mau nyanyi. Masya Allah. Nyanyi? Masya Allah. Pak Dewan, Ibu Dewan, jangan repot-repot ah. Buruan naik ah, buruan. Iya, jangan salah tuh 14 Februari. 14 Februari. Iya, Tapi Pak Dewan, Bu 14 Dewan, Februari. Pak Dewan, Bu Dewan sebelum naik siapin recehan. Iya. Yang merah-merah. Ayo Bu Dewan sini. Ya, Pak Dewan, Bu Buat Dewan. Kadinda apa? Dari tim-timnya ya pada Ini naik. Dewan? Iya, ini Muda Pak Dewan. amat. Oh, Dewan paling ganteng Masya ini mah. Allah. Buset nggak ada duanya. So, ini orangnya. Itu. Assalamualaikum Bu Dewan. Ganteng amat. Semua Allah. Bu Dewan naik Bu Dewan. Bu Oh Dewan iya, Masya Allah. Mana ibu, mana ibu? Ibu, kalau ibu nggak naik diambil biduan nih suaminya. Ini suaminya bukan? Dangdut ya. Dangdut, iya. Masya Allah. Pokoknya kalau ibu Dewan Siti Herianti nggak naik, biduan sudah pada lapar tuh. Ngap, ngap aja. Bisa, Pak. Ya Bu Dewan, subhanallah. Ya, Neng sayang, minggir sayang, kasih jalan sayang. Ya, suaminya naik dikit. Bu Dewan, maaf, ampura saya taikin dikit ya. Pak Dewan, megang dikit dong, Pak Dewan, dikit dong saya mah. Ya. Well, ya. Silakan mau nyanyi Bu Dewan, silakan. Yang nyanyi mah suami saya. Ya ibu ngapain? Emang pengiring dong. Oh iya, ini biduan ini saya aus semua Bu Dewan. Kalau laki ganteng begini nggak dikawal, aus semua. Apalagi yang merah-merah. Bini mah selalu ngawal laki, bener. Contohnya saya Bu Haji, saya suami soleh Bu Haji. Rabot itu, rabot. Din, kamu rabot ada berapa orang, Din? Satu. Dian. Satu. Halo, Dede. Halo, Dede. Yang mau joget ke atas ya. Ada Kosambi. Kasihku apa yang kau cari Asik-asik. setia dariku belum cukup bekal bagimu. Asik buat Pak Dewa. Apa yang kau cari cinta setia dariku belum cukup bekal bagimu. Asik buat Pak Dewa. Setiap bekerja sehari kadang-kadang lembur sampai pagi. Asik. Suamiku yang setia Masa. menyeduh kopi. Asik buat Pak Dewa. Panas sampai dingin lagi. Tak mengapa asalkan Jangan lupa minumlah seteguk saja. senyummu biar bikin agak mulai ngomong. Lebih sayang. Hati ini yang dilanda kesepian. Ada joget yang gini doang. Pak Dewa. Tarik Pak Dewa. Masih buat Bu Dewa. Kasihku paling kota tembok. Apa yang kau cari? Lagi Pak Dewa. Lah, Lagi lah, mana lah. Mau kemana? Mau kemana? Mau kemana? masa baru selagu udah ngap. Bukan, menjaga aja. Kata-kata Pak Dewa udah selagu ngap ngeliat videonya kegedean. Pak Dewan, saya aja ngap yang MC apalagi Pak Dewan. Terima kasih ya Pak Dewan, Ibu Dewan. Semoga berkah Ya. selalu. Ini jam berapa nih? Ada nggak jam 3? Asar jam 3.21 berarti jam 3.10 berhenti. Selagi lagi. Satu lagu lagi. Ya, Pak Dewan, Ibu Dewan, yaitu Pak Andri Hardiansyah dan Ibu Siti Haryanti. Makasih. Semoga apa yang diniatkannya dikabul. 2024 di tanggal 14 Februari, insya Allah dah. Apa yang diniatkan dijabah sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Selalu tembang terakhir. Saya yang pertama karena jam 3 mungkin asar jam 3.21, jam 3.10 tekat. Sebentar lagi tamu Allah akan datang, itu datangnya ajan asar. Ya. Satu lagi, Betawi aja, dan bentar. Ya, ya duel. Siapa nah? Ya. Ya deh, share deh. Mana mic ambil? Iya. Kita break dulu nih lagu lagi karena kita saling menghormati. Pada sholat asar yang masih ada dikit lagi. Ya. Mpok yang gede kecil langsing. Si. Yang mana? Itu Mpok. Dede. Ini. Sembayangan. Ini Dede. Bang Dedi, saya mah jangan dipasukin ke YouTube, ntar gak jadi kesel. Jangan. Oh tuh Miss Apsia tuh. Jangan. Miss, iya, aduh. Ya Bang Pe, ya tuh. Ayo Bang Adar. Ya. Mau ngapain kita? Kita mau duel. Oh set. Berantem ntar malam kita. Ayo kita lagu-lagu modern dulu. Iya. Break. Ini acaranya trimming ya, trimming. Loh. Ya trimming, Iya ini trimming. ya trimming. Nah, coba anak-anak kan jangan lalu lalang dulu. Kepala Dede 7 keliling nih beneran. Buset. Rame banget. Ini bener lah acara spesial nih Bang Saripudin Ebong nih. Wih, panggungnya juga kayak pamilis. Asli ini enak bener. Saya udah berapa tahun nggak naik-naik sini Bang, salon kayak. Ya, yang punya sayur lobeh. Ini live streaming lu, gue dikebukin dia lu. Heh. Buat Bang Deddy. Serobokan dari Buat Pak Dewa, ya, spesial. Empok termasuk Bisa dong. duduk lantas sambil model-model sayur asam anak Jakarta. Resi gurih udah tentunya, campur santan kelapa muda. Makanan habis bulan, baru terima uang murah. Itu dibalik buat makan ntar sore. Sayur lodeh, sambal gorengnya campur pete. Ajakin Bang. Abang bisa berabe, besoknya ke rumah gade. Boros itu mah namanya. Boros dari mana? Ilok lantaran kita nyanyi lode Yang mana? sampai gade tanah. Yang mana? Yang nyanyi dikasih duit 50.000, Dikasih duit. buat belanja 30.000. Belum besok bayar yayasan. Hai. Di sini mah nggak ada yang sekolah. Oh nggak ada. Nggak ada di sini mah. Belah mana adanya? Itu sekolahan anak-anak banyak. Oh. Kalau di sini mah nggak ada yayasan. Nggak ada ya? Ada juga MBK. Bang Aswin. Bukannya aye seusil buat abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan, cuman habis 1 harian. Gua disuruh sama Bang Ejos. Saya mau milih lu. Lu boros. Boros dari mana? Kayak pendaringan pecah pantat. Oh, pinter masak. Coba dulu lantas tiba. Sambil model-modelnya sayur asam Jakarta. Rasa gurih udah tentunya, campur santan kelapa muda. Makanan habis bulan, baru terima uang murah. Itu dibalik buat makan entar sore. Sayur lodeh, sambal goreng campur pete. Ajak Pak Haji Ali. Abang sayang bisa berabe, besoknya nyangkutin jande. Lu sih keterlaluan jadi istri. Keterlaluan dari mana? Kalau boros lu. Borosnya dari mana? Lu kalau kayak bebek lu kalau pantatnya nggak monyong lu gua suruh Turun lagi ke sawah. Jalannya Sebab Bang, kalau katanya bebek nih kalau pantatnya nggak monyong sering netes jalanan. Iya kalau monyong mau pantatnya sering netesnya di kandang, saya piara makanya. Begini boros. Boros ya. Boros kayak pendaringan pecah. Sekarang saya tanya Bang, borosnya dari mana? Lalu Abang kasih duit saya seminggu berapa duit? lah 70, Coba. Berapa? 70. Nyampe kemana? Lu irit-irit biaya laki sekarang nih ngojek gue juga udah sepi banyak trayek. Nyanyi mah Bang enakan lagi sepi. Coba dah kali gue dapet rezeki satu lagi. Ayo. Bukannya aye so usil buat abang yang masih kecil. Gaji baru sebulan, mana bisa tuh harian. Udah dah ya. Gaji baru sebulan, mana bisa tuh harian. Udah, lu jadi istri, nih gue suami lo. Ya, kalau misal kata kita terus-terusan gara-gara nyanyi rode kita bisa berantakan. Tak anu? Ya, udah gue mau usaha lagi. Oh. Ya, gue mau ke Israel, ke Palestina, mau ngutin besi patah. Iya dah. Saya pulang dulu Bang Lu ya. mau ntar gue kirim ke Palestina. Enggak. Ah, lu mah sama sama orang Palestina kapan? Saya mau orang luar Bang. Oke, Bang Ejaz. Bang Adar. Ya kita break dulu ya. Dulu, Bang Adar. Ya. Sebenarnya saya sama Bidon pedak. Emang kenapa? Mic aslinya hijau, kalau dia pakainya merah. Ay, Merah. Iya ini. Bini saya curiga bini. Lah, bibir- Aa, lah, mic- itu kenapa merah? Au, mic. Wah, Lah bibir. Oh, orangnya mau aduh bibirnya pakai listrik. Waduh, Pakai listrik bibirnya. gede kemaluannya. Iya, gede kemaluan. Unggul aja. Ya, Bang Adar. Ya. Kalau nggak salah ajan jam 3.21. Jam 3.21 Ini baru jam 3 lewat. Enggak, jam 3. Jam 3.21 tadi saya Iya. di masjid. Iya. Ini jam 3 lewat 5. Terus ya nggak apa-apa kali istirahat dulu Bang Randy ya. Bang Randy, Bos Randy. Bagaimana pimpinan? Istirahat Kalau dulu deh. biduan budek manggil nih. Kan ajan 3.21 jam 3 tepat apa udahan dulu Bang Randy? Bos astagfirullahaladzim. Masa pemimpinnya nyanyi lagi biar dibakar sama orang Kosambi. Emang Oke, dulu. kita cut dulu dah. Betul. Di-cut dulu ibu-ibu hampura. 20 menit lamanya ya Bang ya. 15 menit lah. 12 menit. Oke deh. Penting kita main lagi ntar jam 9 subuh. Betul. Sambil kita Ya. drop genset yang belum. Iya betul ya. Bang Adar, Ya. sekali lagi maaf lahir batin. Putra Bani mau istirahat dulu. Istirahat dulu. Abis asar, nyambung genset langsung. Nyambung kita Ya. peralatan genset. Genset suara lebih gurih. Ngejegur, saya percaya. Ngejegur, iya. Ini masih suara normal, pakai masih listrik normal. Kalau setahu normal. Saya, iya. Kalau setahu saya kalau build up nggak kuat pakai listrik. Betul. Pakai Biar genset. up, ya. Sekali lagi, saya Bang Ejos. Ya. Dan mace pele, Mace- mace pele. Iya, jangan di sini panggil Bang Adar udah nggak ada yang kenal. Nggak ada yang kenal ya? Kalau mace pele banyak. CP ada. Kita menghilang sejenak. Iya. Ya. Kita pamit. break dulu. Yuk, saya tutup. Saya Rika Tuna ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Menghilang dulu. Tuing. Ndra.